Pa análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Dunando bo konfiansa. Entrevista ku. Di tur un poko. I sa manera mester ta fin dia automaticamente bo ta hasi fout. Mas tarde pa subi pasobra ta konta fout mi tabata hasi. Pero mi tabata hasi fout kila bo ta komprende mi pasobra mi no haña koffie awe ainda. Bo a komprende? Te men di esei ta pone ku mi tabata hasi fout. Ku mas tarde asina pa start e programa. Ora bon dia, kon ta? Kon a bai? Kon a bai ki dia djawe? Awe nos steeds buncha sabra un bes mas aki na Mark di Hengelo. Mas na Muki. Awe nos ta start. Kon bo ta tende mi? Si, bo ta tende mi? Si, kon palaga. Si, awe nos ta start tambe ku Seti ku Hercules den truck. Mas ki ratu Muki tambe ta join. Anto mas su klaro hasi preparashon pa abo. Pa abo tambe ta e presente huntu ku nos aki banda na Bo ta biba aki banda den besindario, bo sa e adres, bo sa unda bo ta topa nos, bo sa ku nos ta pasa gezellig den truck, anto abo ta bo sa kome dushi, bebe dushi, heavy. Ey wak un rato, mi a lubida e share e kos aki den un grupo mas, wak un rato asin, mi ta bai mi ta bin un bes, na mi wak asina aki, juist. Sí, awor esnan tin mas leu tambe ñele. Bon bo sa, no por ta un hende ta bisa bo sa ki ta pasa awe mas aki rato tin awa, ke mendinan ke dal un keiru pasa un rato leu asina aki. Perfecto zet he. Dankjewel. Esei ta e marktmeester paski nan awor ke bisa nos ke truck ta bon pone awe. Awe si mu ke ponele tremendo riba e liña manera mester ta ki espacio necesario pa tur hende por drei awe. Laga mi mustra bo. A mi bai pa mi bira mi camera. Mi tabata bisando esun cu ta biba poco leu anto e ke e ke dal un johnny cake real, e ke dal un pastechi real, anto bo mester pasa cerca nos akinan riba Mark di Hengelo cerca Muki. Mi ta beba si mi por bira asina aki tambe pa bosnan, so esaki cu si por, ok. Si. Epa, mi camera no a bira. Awel nos ta keda asina ki mes. Si. Akinan si bo por dal e, akinan si bo por dal un un pastechi ku e mansa di pastechi original. Ke mi no ta e mansa di pastechi fluffy, fake, ke kaska ta para bira bros riba bo. Manera nan gabi hasi e kaba no, esun bo sa ku bo ta haña e smak di pastechi, bo ora bo kome bo ta sinti ku ta pastechi bo a kome. Ke men di pasa serka nos aki riba Mark di Hengelo, anto el a bira hoy? No no? El a bira si? Oh ok, awel a bira bek asina ke oye si. Pasa serka nos di Mark di Hengelo, anto nos ta sòru pa bo kome dushi, pa bo kome bon. Anto mi sa ku tin hende ta bisa bo, si, bo ta bira gordo, bo ta kiko, bo ta bole, bo ta tòrnu. Ami ta kome awe un kroket original. E kroket aki ta traha ku karni mulá manera nos a konosé na mucha. Manera nos a konosé na Kòrsou, e kroket ei ami ta dal awe. Pasobra e kroket ei mi sa ku e ta hopi, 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 hopi dushi. E ta hopi bon, e ta kome dushi. Bo no tin mester ni mòster enkele ku bo kome kroket aki kuné, makina bo. E kroket ta kome master. Un dje kos ta mas mihó bendí, segun ami ta Johnny Cake ku karni stobá. Ruman, no hasi wega. Tin ta pidi bo ku un tiki pika, tin ta pidi bo ku un tiki un tiki sout zoet huntu kuné, un tin ta pidi bo mix, pero Johnny Cake ku karni stobá ta kome master. Awe mi a tende di un un kombinashon di sierto hende, Johnny Cake ku karni mulá ku keshi. Ami no sa ta kon e koi ta bai, pero mi ta imaginá ku e ta kome bon si. Si bo mira bon, Seti a kuminsá ta saka e promé krokètnan. Así ndabi, ok. Bo wak ke mendi. Ora mi bisa be kos, mi ta hopi fresco asá. Awor aki nos ta asando nan shonnan. Hercules ta bezig ta mansa e Johnny Cake, wak. Sea. Bezig ta mansa Johnny Cake. Mi no ta kos ku ta traha ayer anochi ku kiko bolbe ku tòrnu, anto pa bo kome. No, ta kos fresco, bon, dushi, e kliente ku t'ei semper bai por duna bo e punto ku nan ta duna nos pa loke ta trata e kalidat dje kuminda, e servisio. Siman pasado tin un kos kek, ta bai nan mi kombersa un tiki riba dje. Siman pasado tin un kos kek. Siman pasado tabata tin un hende ku a bisa ku Seti ta para kabes abou. Mi wak wak si den komentarionan si. Si un hende bisa ku Seti ta para kabes abou siman pasá den e den e truk awor mi ke menshon si e ta para un tiki mas altu ku bo no. Anto e tin wabo ibou no ta komo ke pe wabo mester wabo kabes abou e wabo kabes ariba tok si wabo si e para wak na altu ke ta wak shelu si no di mes e para wak shelu hende nan ta reklamá no para wak bon ta paga bisa atrobe. No warda te madrugá pa bin pidi e pastechi pa kriou pasobra nan ta kaba. Si no. E pastechi tur nan ta kaba. Mi mes ta sto dos ke men Vaseline. Ma komprendé bo. Ke men di, wak pa bo tei, wak pa bo ta huntu ku nos. Aki ratu pasa, dal un kos di kome, relax. Si bo tin yu, no wòrdu bo kabes. So ami, por ehèmpel, tur siman thuis ta bin un ratu ki banda nan ku Toontje. Nan tin kos di hunga. Ratu ratu nos tin tiki muziek tambe den den background. Si bo ta bisa mi tin gana di sinta despues riba un terras, wak e riba nan. Bo ta sinta riba terras trankil, chill, dal un koi bebe. Ke menshonan nos ta warda bosnan aki ratu. Awe ta djasabra, anto Muki mes ta na kaminda, pero nos ta ei kaba ke men di. Manera nos ta bisa bo semper bai kaminda tin pa yuda yu Kòrsou, nos ta ei kaminda tin pa sostené nos hendenan, nos ta ei anto nos ta ei ku Muki awe riba djasabra aki tambe. Ey, chau, te despues.